noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. E tagi e manumanu ena veiuluvatu o Namasi Isalei. A sere nei Noa Cagituivei mai Cikobia. Ka da rogoca ena mataka edaidai ni ratou sa dolava na noda gauna ena vatavata oqo ena Radio Fiji, ni Radio Bula Duavata, ka ra sa na sema tale tiko ga mai kina na kena dau ni veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa vata kei na wekada na italatala Lal, kei ira tale ga na veimatasere era sa wawa toka oqo me ra vakamarautaki kemuni ena siga edaidai. Da vakabula tiko yani vei kemuni na wekada o ni vakarorogo tiko mai Niusiladi, Australia, na ceva ni Pasifika, Micronesia, Majuro, mai Niue kei American Samoa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yasana e 14 ena noda vanua mai Viti, kei na vanua levu oqo Mereke, vaka kina vei kemuni na wekada ena vualiku ni vuravura mai Europe, na Midlands mai Bolatagane, kei na ceva kei Varanise. Da veikidavaki tiko yani ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Da waraka na itukutuku ena noda vanua ena veiyasai vuravura ena 12, 1 vata kei na 2. Me na qai cava kina na noda iwase ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua ni vakarorogo tiko mai kina ena siga levu edaidai. Gauna e Viti sa sivi na 11 ena 6 na miniti, na gauna e Santa Rosa, sivi tale tiko ga oqo na 4 ena 4 veimama na miniti. Da sa tomana na noda veivakamarautaki me dua na kena ivakaraitaki. iVakalaga. Vei kemuni na veisokoyaki ena noda veibaravi, daumaka tu na draki. Draki vinaka tiko na vanua, e dina ni rugurugua ena so na gauna, ka daumaka tiko vei kemuni na dau vakatasosoko ena veibaravi, ra vakaleleci na noda saravanua ena veivanua ni veivakamarautaki era laki vakacegu kina ena siga edaidai. Sere kei Adi Losalini vei iratou na Black Rose. Talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga, e sawa na parataisi, lai Adi Lo, noqu mata kamica. E vuqa sara na gauna au dau galili tu. Dau yali voli na yaloqu, noqu dau nanumi kemuni. Isa sobu noqu dau lomani. Ko yawa sara au rui yawaki kemuni. Gauna dau mositi au, nodaru cakacaka vata tu. E waqa ni saravanua, se waqa ena Captain Cook. Sota veikilai veilomani voli ga. Veiwali lasa kei na marau vata ga. Korosi vula serau mai na icabecabe ni siga. Na isa Adi Losalini, mata kamica mai na yatu Lau. Utoqu ko a sa toqai oti dina tu. Kilagi se kibulu era seretaka tu. Talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Ia sawa na parataisi vei Adi Lo, noqu mata kamica. Masu tiko gauna mo bau lesu mai. Au sa na waraka ga nomuni lewa. Ni bula vinaka Losalini, e vakarogo sara tiko mai na Cook Islands, e bula vinaka tale ga Tori Katinai, eda na qai sota tiko ka veisemati ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yatu Kuka, kei Majuro, ena yatu Masela, vinaka vakalevu ena yatu Micronesia, vinaka vakalevu Lagilagi Tuiviani, Lagilagi Tuiviani, vinaka vakalevu kei Alicia Williams, ni bula vinaka na marama tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, Lagilagi Tuiviani, bula vinaka tau, bula vinaka, bula vinaka. Ai Vunisue, Amani Soro Kovirata, cola vinaka Vunisue, vinaka, kalougata na siga nikua, kalougata na cakacaka, kalougata na veiqaravi. Kei kemuni na wekada o ni tiko ena veivale ni bula, vinaka vakalevu na veiqaravi o ni sema tiko mai kina ena siga levu edaidai, ena noda gauna qo ni vatavata, qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka tiko yani kina vei kemuni. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai Wagga Wagga, e New South Wales. Eda semati tiko yani ena veivakamarautaki ena siga levu edaidai. Sa dua na kena ivakalagau na sere qo eratou a lagata taumada na Vono Gaga ni Uluidrokavia. E cagicagi na noda reve ni veitalia me cudru na bete me ia na vude vakasigalevu ena makete. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Loma ni vanua yaco i sawa, mo ni rogoca. Vau vakairo, vau vakadaga, vau vakairo, mo ni rogoca. vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu, daumaka na draki ena koro turaga mai Suva. Era vakaraitaka tiko mai na wekada mai Viti ni totoka tu na draki. Draki vinaka ni veitosoyaki ni cakacaka. So ena veisokoyaki tale ga ena noda veibaravi, da vakavinavinaka vakalevu. Ni bula vinaka na noda veiyatu yanuyanu. Na yasana o Lomaiviti, na yasana o Kadavu, na yasana o Lau. Vinaka vakalevu. Kauta yani ki na idromudromu ni siga, na yatu Malolo, na yatu Mamanuca, kei na yatu Yasawa. Vinaka vakalevu Alicia Williams, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu marama Tauvu, kei kemuni na wekada na duavata tiko mai kei Lagilagi Tuiviani. Vinaka, Lenaitasi Cokovaga, totoka tiko na veiqaravi, e, nuitaki ni vinaka tale ga na siga edaidai, kei na noda cakacaka na itavi eda qarava kina se da veitosoyaki. E Roni Ratavola, draki vinaka tu qo na koro turaga. Sa dina. Qo ena Walu Bay PWD e Suva, ena koro turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Keimami sa mai logaloga vinaka wale ga na itukutuku ni daumaka tu na draki mai noda. Balei Rotuma i Soa, au sa bula sia. Iga, iga re, ga rogorogo re, viro ga. Simeone Heiga, kia ora, wekaqu, qo na itukutuku vinaka qo. Kia ora, sa ia tiko qo na vakasigalevu. Mai dua mada vei kemuni na bowl surua na vai kei na dalo. Surua na vai. Ni sa bau rogoca ya. Loloma levu yani vei kemuni na wekaqu. Qo mai na London Avenue, London Avenue, o Ikoladi, New Zealand, Simeone Heiga, vinaka vakalevu kia ora, vinaka vakalevu na sema tiko mai na sigalevu edaidai. Ratu Sailasa Vakacalai. Mataqali, bula vinaka. Vakarorogo sara tiko qo mai Matamanoa ena idromudromu ni siga na itikotiko ni saravanua. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Tavua kei na yatu Malolo, na yatu Mamanuca ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu qo na nodra itikotiko na itaukei motu. Vinaka vakalevu Ratu Sailasa Vakacalai kei kemuni na sema tiko mai. Dua na kena ivakalagau ena siga levu edaidai. E dau kaya ni kele ga na waqa ena toba e maravu, na toba e malumu. Qo na Delai Dokidoki. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sere nei Wame Waqa ni Sanini ka vulica o Kini Cava, e dua na turaga vakairogorogo ena mataivakatagi ni mataivalu ni noda vanua. Na gauna sa vo toka qo e 29 na miniti me 12 na kaloko qo na gauna mai Viti. Sa siga Vukelulu na noda gauna e ke, yakavi tiko ni siga Tusiti ni sa vo e 29 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti qo e Santa Rosa. Da vakabula tiko vei na italatala Lal Mohammed. Na gauna cava beka eda qai taura kina na itutuvi? A rawa ni da drai tutuvi mada ena siga levu edaidai, se me da sa cegu da qai taura na noda itutuvi? Na italatala Lal Mohammed. Au noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e? Na ka cakava o qase Lucas dau cakava ya. Lako, lako. O koya tiko na nona veni, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, lewe i siko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Kua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka me da cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga e dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka, na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada na sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Ia, o ratou mai kea, eratou kila tiko na panikeke. Au taura toka qo e dua na itukutuku ena vale ni bula mai Lomaloma, mai Vanuabalavu. Au sa vakavinavinaka vakalevu. E rairai nomudou ivotavota tiko yani na panikeke ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata, e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Da vakarorogo tiko ya vei na italatala Lal Mohammed me baleta na vakayagataki ni tutuvi kei na gauna e vakayagataki kina. Dua mada na kena ivakalagau eke. Noqu vanua meu talanoataka, au tiko ena loma ni kebara. Au wiliki mai na rua na yasana, sa i Kubuna vata kei Burebasaga. Sega sara na veiulu ni vanua, yawa sara na veitokai tua. Sa rauta meu vanua suasua, niu drata donu e loma ni buca. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara bali vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara bali vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara Rogoca toka na nodratou sere mai Drekena, na Tebara Dausiliwacala. Au nanuma sara na veisureti e lako mai qo, ko yaco mai Niusiladi, o ni a rogoca, e? Na veisureti qo e a lako tiko mai me baleta na ivakasigalevu. Sa sega tale ni qai waraka na 12. Sa vakasigalevu sa caka sara tiko ga qo. Qai ratou veisureti tiko mai me dua yani, me dua mai ke, na bowl surua vai, surua na vai kei na dalo. Loloma yani vei kemuni na wekaqu, isa, sa loloma tiko mai vei keda o Simeone Hager, mai na London Avenue, mai Okaladi, mai Niusiladi. Vinaka vakalevu. Ratu Sailasa Vakacalai, cola vina mataqali, vakarorogo sara tiko mai Matamanoa vua na iTaukei motu. Vata kei Mataiasi, Mataiasi Tafihi. Malo bula, e? Bula yani, vinaka vakalevu. Era sa loloma tiko mai na dauveiqaravi ena vale ni bula mai Lomaloma. Sa malo, e? Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Seru Luvu, eratou veivotai tiko mai qo i Keiasi, mai Nadroga. Cola vina, cola vina na masekila ko i Calevu ni Tabua. Ratu Sailasa Vakacalai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. E tukuna tiko mai ni ra ogaoga tiko qo eso, e dua na marama me qai nanumi tiko ena sigalevu edaidai. Na noda veinanumi taucoko me sa gole vua na marama qo, na manidia o Nancy. Marama naita mai Waivou mai Rewa. Kemudou. Vata kei na marama naita Ranadi, na marama lailai, e? Vinaka vakalevu ena vanua o Tavua. Rau cakacaka tiko ena vale ni volavola, gauna sara ga qo. Vinaka vakalevu Ratu Sailasa Vakacalai, na veinanumi tiko mai Mataiasi, Mataiasi Tafihi, vinaka vakalevu. Turaga Yanu, e, vinaka vakalevu Yanu. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, nuitaki ni draki vinaka tiko na loma ni toba mai Lomaloma. Sa loloma tu yani na itaukei ni sitoa e Sawana mai Vanuabalavu. E dua na nomuni votavota ena sigalevu edaidai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Talevi iko meu mai vakalasalasa. Na dui kaikai era dau taleitaka. Vu ni nodra na kitaleva mera sarava. Na veiobalaubalavu vulavula. Obalaubalavu vulavula. Kemu idivi na veiobalaubalavu vulavula. Niu vuka mai macawa au irovi iko. rauta Niu Siladi mo dau rogo. Kemu italanoa au kila ni dina taucoko. Na veibalabalavu vulavula. O balabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Kemu idivi na veibalabalavu vulavula. Bua ni Lomainabua kei Apakuki Quramate. Na veiobalavu vulavula mai Niusiladi, Aotearoa, ni bula vinaka, bula vinaka Stino, dua vata tiko mai keda na siga levu edaidai, eda na qai veitaratara tiko. Bula vinaka Afila Saafi. Cola vina, ena vanua ni veivakadodonutaki ena Boro. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu dua na veiqaravi. Na Polioni Kuricibi, cola vinaka o Icalevu. Ia vinaka vakalevu Jina, vinaka vakalevu Jina. Kalougata na veiqaravi. Qo dua na itukutuku dina qo vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai qo, ka ni toso tiko ena lori se na motoka, ena baravi kei Nadroga, rogoca qo. E cabe tiko na salala e Votua, Baravi, Nadroga. Sa na tekivu sara tiko ga yani qori ena matakula ni sa na raica tiko. Yaco i Navola. Ni muria tiko yani na baravi kei Nadroga. Kena gauna tiko qo. Mai Sanasana, toka yani e Sanakadua, era dau lagata tiko na kena sere na Juleni Hanahana. E levu tiko na yacana na salala, yacana na salala vei keda, vei ira eso e yacana na Atule. Ia mai Sanasana na Juleni Hanahana. Mai Votua, Baravi, Nadroga na salala. Cabe tiko na salala qo, era dau kaya ni sautu na vanua, e cabe na ika mai takali, me vaka na vosa ni tubetube. Cabe tiko mada ga na ika mai takali, sa cabe toka qo na salala mai Votua, Baravi, Nadroga. Dou bula vinaka mai Naboro, ni bula vinaka me dua na kena ivakalagau na siga levu edaidai, da na waraka na itukutuku ena Noda Vanua na veiyasai vuravura ena 12 ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Ni kauti keda vata mai. Waikoula kei Tavua ena italanoa ni leqa kei na luvu ni waqa mai Cikobia. Vinaka vakalevu dou vakarogo tiko mai e cata. Vinaka vakalevu so ba mai yali kea na nomudou italatala. Vakavinavinaka vakalevu a cavuta tiko na salala, cabe tiko oqo e baravi Nadroga ena gauna sara ga au vosa tiko yani kina oqo. Sa cabe tiko kina na salala mai Votua mai Nadroga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. E so sa ra kaya tale tiko ga mai so na ivakasigalevu tiko oqo. Amani Soko Koverata. Sue, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, na qai kacivaki keti na vakalevu ka vakasigalevu na ulavi. Welei, welei. Napoleoni Kuricibi, cola vinaka i Calevu, cola vinaka i Calevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ni tukutuku mai Votua. Niu tukuna tiko na salala mai Votua, qo na kena itukutuku vei iratou mai Hanahana, mai Nadroga, na chule ni Hanahana kei Laisa Vulakoro. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Tou mai lele i na toba, tou mai lele i na toba, sara Juleni Hanahana Aule. Mai Nadroga, cola vinaka ko Calevu ni Tabua, vinaka vakalevu Jina na vakarorogo koto mai o Keqoqo ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, da vakarorogo sara qo ki na tabacakacaka ni ovisa vei Unaisi Mateiwai. Kalougata na gone talaci vakavinaka mai nodratou vale. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiko ni butako. 12 na kaloko na itukutuku ena noda vanua mai Viti. Era vakaraitaka na lewe ni koro mai na Vunikabi e Namosi, era sega ni duavata kei na ituvatuva ni matanitu me na tara e dua na ivakaso ni wai, me yacana tiko oqo na Namosi Hydro Dam, me na tara ena nodra itikotiko. Era kaya ni veibeci, ka sega soti tale ga ni matata sara na kena ituvatuva, ka ra sega ni dokai kina na vanua vata kei ira na lewena. Era kaya na lewe ni koro mai na Vunikabi ni cakacaka ni matanitu me baleta na Namosi Hydro Dam, era sega ni veitalanoataka vakavinaka. Sa tuva na matanitu na nona cakacaka ka sa cavuikalawa sara yani me vakayacora, e sega ni ra veitalanoa kina vakavinaka na lewe ni koro kei na lewe ni vanua mai na Vunikabi. E kainaki tale ga ni ratou a sa volavola na lewe ni koro mai na Vunikabi e dua na isoqosoqo e tiko e kea, na yacana na Lomani Au, Maroroi Au. Qo na isoqosoqo ka sa volavola oti ki na matabose ni yasana o Namosi, Namosi Provincial Council, ka dua tale ga na ivola eratou sa vakauta vua na talai veivuke na iwasewase e loma, me tarovi na kena tara na ivakaso ni wai qo mai na Vunikabi. Eratou sa vakaraitaka kina ni ratou sega ni duavata, era sega ni duavata na itaukei ni vanua me laki tara e kea e dua na ivakaso ni wai. Ia, era kaya tale ga ni vaka e sega ni rogoci iratou sara tiko na matanitu. Na ivola eratou vakauta ki na valenivolavola ni yasana, kei na ivola eratou vakauta ki vua na talai veivuke ena iwasewase e loma, e sega ni dua mai na kena isau, e se vakau ena vula o Julai. Ia era vakaraitaka ni kena irairai tiko oqo na matanitu sa na toso ga ena nona ituvatuva ni veivakatorocaketaki me baleta na ivakaso ni wai qo. Era sa raica na waqavuka ni sa vuka tiko yani me laki vakairova na nodra dela ni vanua ena vanua ka nanumi me ta kina na gaunisala vata kei na ivakaso ni wai ena vakayacori qo mai Namosi, na Hydro Dam Project mai na Vunikabi. Era vakaraitaka tale ga ni ra waraka tiko me dua na iloku ni veivosaki vakavinaka kei na matabose ni yasana o Namosi vata kei na veitabana vakamatanitu e rawa ka tiko i ke, wili kina na matabose qarava na veivakalivalivataki ena noda vanua, na EFL. Da vakavinavinaka vakalevu ni na rawa ni rogoci, rawa ni kauwaitaki na nodra kudru na lewe ni vanua mai na Vunikabi mai Namosi. E kaya na minisita ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro lelevu, Sakeasi Ditoka, ni na sega ni curu yani na nona ministry ena veitalanoa oqo. Ena waraka ga na veika e lewai me vakayacori, ena qai curu mai ena kena veivosaki. Sa vakarau veitalanoataki oqo e dua na ituvatuva me vakawabokotaki vakadua kina na cakacaka ni waigaga ni veivakamatenitaki, na kena volitaki, na kena voli mai, na kena tei, kei na kena veisoliyaki. Oqo ena dua na lawa ka na yacana na Anti-Doping Bill. E vakaraitaka o Ratu Rakuita Vakalalabure, ena ka liutaka tiko na matabose e qarava na veivakatorocaketaki. E vakaraitaka mai ni era vinakata me sa vakaduri e dua na kena matacakacaka me rawa ni qarava na tikina oqo. Matacakacaka oqo e yadrava na waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena vakayagataki ena tu vakataki koya. Sega ni sema ki na dua na tabana vakamatanitu. Ena tu vakataki koya me yadrava ka tuva na kena veiqaravi me rawa ni vakawabokotaki kina se bau vakalailaitaki mada ga kina na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki ena noda vanua. E nanumi me dikevi lesu tale na lawa era sa tiko ena gauna oqo e Viti, ka vakabauti ni sega soti ni qaqaco vakavinaka sara se ni katia vakavinaka tiko na lawa ena gauna oqo. E dodonu me sa veisautaki, veivaqaqacotaki na kena lawa me da vagalalataki kina ena waigaga ni veivakamatenitaki. Na matabose oqo ena qarava tale ga na yadravi ni waigaga ni veivakamatenitaki vei ira na dauqito ena veimataqali qito ena noda vanua, vata kei ira era vakaitavi kina na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ena veisoqosoqo ni qito, me vagalalataki laivi mai kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Kevaka era kune eso ni ra vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki ena buturara ni qito, ia me sa na virikotori vata kaya na kena lawa me rawa ni vakatabui vakadua ena rara ni qito e dua e kune ni vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Ki na itukutuku ni qito, a mai qaqa tale na ikarua ni gauna na noda timi yabaki 18 lako sobu, na timi ni vanua, na timi ni Viti, vua na timi ni Australia, na Australian Wallabies, vei ira na yabaki 18 ka lako sobu. E a qaqa mada ena macawa sa oti, e a rau sota tale oqo ena noa, se baci qaqa tale na timi ni Viti. Oqo e isevu tiko ni nodra sotasota na yabaki 18 lako sobu, ka cavuisausau tiko kina na nodra timi na gonevuli e Viti na rakavi. Vakabibi ni se qai oti tiko ga na nodra valataki Deans, sa digitaki na timi me na valataki Viti, ka sa mai qaqa tale oqo ena noa ena kai 34 ko Viti, 25 o Australia. Era sa marau na gone, e dua toka na buno vinaka, sa dua na sasaga kaukauwa era vakayacora me ra qaqa kina, me ra qaqa veitaravi ena dua na timi vaqo mai Australia, e dua na vanua vakaitamera, ka ra lewe vica vata na udolu na gonevuli era digitaki mai kina. Ia e vakaraitaki mai ni toso vinaka sara na ratou qito, ratou vakailiu na vulagi, eratou sa lai rawata toka e 10 na kai, sa qai sasaga mai na timi ni Viti. Me tabaka na sikoa ka caqeta i matamata me yacova ni lai cava na qito, rawata toka o Viti na kai e 34, 25 na timi ni Australia. Ki na itukutuku tale eso, ena rakavi saumi e rau na lai sota kina ena fainala ni sotasota ni rakavi saumi mai Australia, e rua na noda cauravou rau qito ruarua tiko ena Fiji Bati. Qo o Kamikamica, Tui Kamikamica, na cauravou ni Somosomo, Taveuni, vata kei Turuva, e qito tiko ena timi ni Penrith Panthers. Na nodrau lai sota na cauravou oqo, e baleta ni lai fainala na timi rau qito voli kina. O Tui e qito tiko ena timi ni Melbourne Rebels, ka ratou a tekivu nodratou ilakolako ni qito ena 2017. Se qai sasagataka oqo me ratou bau rawata tale ga na qaqa, e dina ni ratou sa yacova vakavica na fainala. Na Melbourne Storm e vakaraitaka tiko mai ni ratou sa vakarau tu ena gauna oqo. Na timi tale ga nei Turuva, cauravou oqo e dau qito ena itutu ni wing three quarters. E vakaraitaki tale ga mai ni qito vinaka tiko na cauravou oqo. E dua era sa baci vakaraica toka na kena dau me na laveti cake yani na nona qito ki na ivakatagedegede ni valataki vanua. Eda vakanuinui vinaka tiko vei rau kei na nodrau timi. Ki na draki, draki ena noda vanua, sa soti ni veisau vakalevu, ia sa viavia daumaka mai, makare sara toka na draki ena noda vanua ena gauna oqo, se uaua tiko na wasawasa, ena rawa ni tau na uca ena yakavi, se rugurugua tiko ena so na vanua, ia e vakaraitaki tiko ga mai ni sa daumaka sara na draki, katakata na siga. Eratou vakaraitaka tiko mai Malabi, mai Wainibuka, e Tailevu, ni daumaka sara tiko na draki, katakata na siga. Na draki ena noda vanua, baravi ni Ceva kei Viti Levu, ena Vua Suva kei Nausori, e yaco yani ki Korovou kei na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi, na yasana o Serua, e vaka kina na yasana o Ra mai Rakiraki, kei na kena baravi, ena yasana e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata. O Bua ena Ceva, Macuata ki na Tokalau, kei na yasana o Cakaudrove, na kena baravi, na kena veiyatu yanuyanu, Cikobia, Naqelelevu, Yacata, vata kei Taveuni, oka kina na veiyanuyanu lalai era ciri koto ena baravi kei Cakaudrove. Ena tau na uca ena so na gauna, se uaua toka na wasawasa, bula sara tiko na tokalau ena so na gauna, ka na dei koto na ituvaki ni draki oqo edaidai me yacova na siga ni mataka. Draki vinaka ni sasalu kei na veisokoyaki ena noda vanua, ia eda na qaqarauni tiko ga ena vuku ni tokavuki. Draki e se bera mai ena sega ni veisau, dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Vaiax, Vaiax, ni bula vinaka mai Rotuma. Qori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Gau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni darai wasawasa. Isa noqu koro ni vasuru i totoka. Veivale tuvaki vakamaqosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko au qoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawaqu i lecavi dina mai yaloqu. Kena toba niu dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawaqu i lecavi. volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa lai baraca me bau vosoti, kemu itukutuku me rogoci. Sa lomotaki ena siga kei na bogi, sa i koya Rasili sa roti. Se kalokalo serau ena bogi. Ni ko rai mai sobo eda diva, matamu ni na ivola siga. Ravau, ravau, era vakaisoiso, bau vakatualai yadra siga. Dredre mai a matimu e taliva. Ni sa lai moce rosi vili, au loloma yani vei kemuna ni. Kua ni ko rere se yalobibi, ko i lei sa baluni. Sivirigi ni na toloni. E so na veisau eda sa na rairai vakila ka rogoca na kena italanoa ena veitabayabaki. Na veisau e tiki ni toso ni gauna. Ena itabagauna keimami donuya mai Ratu Kadavulevu, e wacuru yani ena 1961 na lako yani ena primary qo, lai intermediate. Au a vuli mai Delainamasi, au qai toki ki Ratu Kadavulevu ni sa oti na kalasi lima. E duidui kina na neimami talanoa ni sa na rogoca tiko ena vica na macawa sa oti qo. Ni mai cava na vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli, sa levu sara na italanoa, e duidui kece. Baleta ni duidui na veika keimami a donuya yani koronivuli ena gauna keimami a curu yani kina. O keimami na curu ena 1961, e vakatarai wale ga e 5 na silini. Oya na levu ni ilavo e dodonu me keimami maroroya tiko e koronivuli. Sa ilavo lailai sara me da qai vakasamataka na ilavo sa tiko nikua. E me 50 na sede me rauta tiko e dua na gonevuli ena dua taucoko na iwasewase ni vuli. Sa dua na ilavo lailai. Ia oya e laki maroroi, me qai dau soli mai ni sa vakarau sereki na vuli. Macawa ni sereki, keimami sa qai laki kauta mai. Maroroi tu e koronivuli na 50 na sede, se ena gauna ya, e 5 na silini na ilavo ni bolatagane. Qo me rauta vakavinaka sara ga na ivodovodo mai Lodoni ki Suva ena gauna ni sereki. E 5 na silini na ivodovodo ena basi ni Yasai, Safety First. E vaka kina na basi ni Qaqaramu, dua tale na kabani. So na gone era dau tauri ilavo ena meli, se vakau yani na meli. Qai dau kacivaki mai na gauna ni kana, keimami sa vakatudaliga kece tu na gone. Keimami sa veikilayaka sara na ilavo era taura e so. Ia ni qai suka na kana ya, ni qai oti na kana, keimami sa veisukayaki yani ki bure. Sa voraki o ira era tauri ilavo ena levu ni kerekere. Vakarau ga ni gone kei na ivakarau ga ni neimami tu e bure. Ia kevaka e dua e tauri ilavo vaka oya, qai laki maroroya tiko e bure na nona ilavo ka yali, ia sa qai dui baleti ira sara ga. E tabu na laki volivoli ena sitoa ni kai Jaina nei Tong Li. Koya ka toka veibasai ga kei na koronivuli, sa na rairai duatani na yaca ni sitoa ena gauna oqo. A toka ga ena bati ni gaunisala, volekata na ikelekele ni basi nei Yasai ena Safety First. Ya na vanua keimami rawa ni bau yaco kina. Ke o lako i gaunisala, e rawa ni keimami muria sobu na gaunisala e yaco i na ikawakawa i Waisoma, ka laki yaco sara yani ki Waivou. E sa voleka sara tiko yani Sawakasa kei Dakuinuku. Ena yasana mai ki Dere, da gole mai vaka e siro sobu mai ki Namena, eda yaco tiko ga ki Dogo, na itikotiko ni tabana ni bula. Sa koya sara tiko ga na iyalayala ni vanua keimami rawa ni yaco kina, na ikawakawa mai Waivou vaka ki Sawakasa, kei na itikotiko ni veiqaravi ni tabana ni bula mai Dogo, e volekati Namena. Ena gauna ni sereki, keimami dau gade ki vale na gone keimami tiko e Viti Levu. O yau lako mai yanuyanu, ia, cakacaka tiko tamaqu ena koronivuli ni vuli qasenivuli e Nasinu. Keitou tiko kina ena gauna ya. Keimami dau sereki mai. Ia era sa qai dau vakatawa tiko ga yani na gone ni Lomaiviti, na gone ni Kadavu. O ira oqo era rawata nodra veitarogi, ra lako mai Ratu Kadavulevu. Ra lako sara tiko ga mai na koro. Mai Yasawa, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ia, keimami ga na sa vakatarai me keimami gole ki vale, keimami sa rawa ni gole. Era qai vakatawa tiko ga mai na gone era sega ni rawa ni sereki ki vale. Ni oti na rua na macawa, keimami sa qai dau vakasosolo tale mai na neimami vale me keimami mai vodo ena iotioti ni basi na Safety First. A biuta mai na 4 na kaloko ena ikelekele ni basi e Suva, me sa gole tale yani ki Ratu Kadavulevu. Keimami maroroya tu na ivakarau ni bula ya. E dina ni keimami rawa tale ga ni sereki sivia. E vakatau ena iulubale. So na gone era qai dau tauvimate ni sa voleka sara toka ga na gauna ni lesu. Sa kila toka na kena ivakarau ya, e. E muri, keimami sa tamata bula, sa qai matata vei keimami na ibalebale ni kena yalani na galala kei na vanua keimami gole kina. Keimami donuya tale ga mai kea ni sega ni dolavi na galala me vaka ena veikoronivuli tale eso. Nikua era na koronivuli curu e bure kei na kena gonevuli era sa vakatalevoni, era sa vakailavo. Dua na siga au gole tiko vakacakacaka ki Tailevu. Au lai waraka na waqa mai Natovi meu gole ki Bua. Au kidacala niu raici ira na gone ni Ratu Kadavulevu ena sitoa nei Philip mai Natovi. Au tarogi ira, o kemuni na gone mai vei? Era tukuna, keitou na gone mai RKS. Oi, kemuni sa rawa ni yaco sara mai ke? O io, keimami rawa ni yaco sara i Vulinitu. E vaka kina o ira mai Vulinitu, e rawa ni ra yaco sara yani Ratu Kadavulevu. Ia na veisau gona au vakaraitaka tiko ena dui gauna keimami dui donuya mai Ratu Kadavulevu. Era a veituberi tale ga vakavinaka sara mai koronivuli eso na qasenivuli. Keimami sega ni leqa na kakana dina ga ni suvu raisi, no, qai waicala ena so na gauna kei na tavioka, kadrala me kena icoi. Ia sa rawa tu na toso, e. Sa dua tu na cavuikalawa vinaka vei keimami ya. Nikua era sa kana vuaka vavi mai Ratu Kadavulevu, e vavi sara ga i koronivuli na vuaka. Ni sa tu ena kena bai. Ia, o keimami ena gauna ya, a vuaka keimami qai bau ica sara ga ni sa vakarau sereki na vuli ni cava na yabaki. Ia sa toso tu ga na rourou vakarakara. O ira era vakailavo era rawa ni ra lai voli bani se bisikete e kau mai vei Menisu mai Korovou, mai volitaki ena canteen e koronivuli na veiyakavi. O keimami na sega soti ni vakailavo, o neimami toka ga na saqata ya. Kevaka e tiko eso keimami veiwekani se veikilai vinaka, e rawa ni da lai vakabikabi tu yani kea, me da rawa tale ga kina ni gale, se bau yavala toka mada ga kina na galegale ena so na gauna. Ia vaka tu ya na kena bula. E dua na matasere ni lotu totoka e a tiko mai Ratu Kadavulevu. Keimami a mai katokatoni sara kina ena vale ni Walesi ena 1961. Dua na matasere rogorogo vinaka e a toka mai Ratu Kadavulevu ena 1960 vakacaca. Me yacova tiko mada ga na 63 koya au bau kila toka. Keimami mai katokatoni sara kina i vale ni Walesi. Ena so na sere au sa sini rogoca vakavuqa nikua. Ia, era a vuli tale ga mai Ratu Kadavulevu eso na daunisere vivinaka sara ka ra qai mai yaga ka rogo ena veiyasai Viti ena dela ni nodra gauna ni sa biu mai na koronivuli. E ya na yaga ni vuli mai Ratu Kadavulevu. Eso me vakataki Atuate Kautoga, Apakuki Coka, John Delai, kei ira tale eso era qai mai vakacuruma na veivale ni lotu ka ra ivavakoso ena so na veivale ni lotu era mai vakaitavi kina. Era mai rogo sara ena noda vanua ena cakacaka yaga ni vuli sere. A neimami daunisere kina mai koronivuli ena gauna au tukuna tiko oqo, o qasenivuli Paula Sotutu. Rau dau veivakatavulici ena ikabakaba kei na sere kei Margaret Sotutu na radini vale. O keimami qai bau vuli kabakaba rawa kina na ilawalawa keimami tiko oqo eso era vulica rawa kina na tonic solfa vata kei na staff notation. Se toka vakalailai oqo eso na kena miramira. Ia a mai yaga ena gauna oya. E vuli vukevuke tiko ni daunisere e dua na dauniyau ni koronivuli na bursar, o John Fatiaki, na turaga ni Rotuma. Era veituberi tale ga na qasenivuli ena so tale na cakacaka me vaka na vuli meke, na itovo vakavanua, a veiliutaki tiko kina o qasenivuli Eliki Seru. Na vuli oqo keimami tiko kece kina na gonevuli. So tale ga na qasenivuli era vakairogorogo ena so na cakacaka era qarava kina nodra cau e koronivuli. Keimami bau dau rerevaka toka e dua na qasenivuli. O yau qai curu yani koronivuli ena imatai ga ni macawa, sa lako tiko na kena veitalanoa e dua na qasenivuli e tiko voli mai Ratu Kadavulevu. Dau kacivi tu ga Father Rupe. Sega ni Rupe ni Matakibau. Na turaga oqo e turaga ni Taveuni, o Rupeni Waqanitoga. Sa duatani neimami rerevaki koya, au sa bau rere toka. Au se bera mada ga ni raici koya se au sota kaya. Na turaga oqo ena dau nanumi tu ena nona ivakavuvuli. Bau dau dua tu na nona itatau, na itatau nei Father Rupe mai Ratu Kadavulevu vei keimami na se qai curu vou yani. Ni veiyabaki kece ni tekivu na vuli, ena mai vatonaka tiko na nona itatau vei keimami na gone curu vou yani. Dau vatonaka toka na turaga oqo me kaya, kevaka ko turaga mai na nomu delaniyavu, vakarubeca toka yani mai matamata na nomu itutu vakaturaga. Ni ko sa curu mai koronivuli, o cavuta ga i ke na yacamu. Na ratu e sega. E sega ni kilai ke na nomu ratu. O qai laki uruca tale mo tokara ni ko sa lesu ki vale. Sa oti na nomu vuli o koya, sa matata. A matata sara ga vakavinaka vei keimami. Era veiliutaki ga na dau veiliutaki e koronivuli, era na qasenibure, na qasenivuli. Na noda itutu vakaturaga sa biu toka ga yani e matamata. Keimami vulica vakatotolo sara na ivakaro oya mai koronivuli. Me keimami vulica kina na vakarorogo, na yalomalumalumu kei na vakarokoroko. Ni tauca tiko na nona itatau, na turaga oqo qai mai wirica toka yani vakamalua na nona qanuya. Na qanuya oqo e tali vata, e tolu na qanuya me ratou tali vata, qai mai taura toka yani me wiricaka toka. Salavata kei na widri ni matana. O cei tale e yavala? E lewe vuqa vei keimami na biuta mai na koronivuli, a se yaco tiko ga ena gauna oqo keimami mai veiqaravi ena matanitu kei na veitabana tale e vuqa. Era kilai ni tu vei ira na isolisoli ni nodra veiqaravi. Au nanuma sara e dua na turaga, a vuli tale ga mai Ratu Kadavulevu, keirau mai veitokani vinaka sara. Na yacana o Ilai Kuli, ni na kila, na turaga ni Waimaro mai Navurevure. A vakairogorogo ena dua na gauna, ena dua na vakabesebese a vakayacori mai koronivuli. Ia, a mai qasenivuli tale ga ka dau rai vuli sara. Dua na gauna sa laki curu ena palimedi me lewena. Ia e bau kilai tiko o Ilai Kuli ena nona dau lagasere. E a tauyavutaka na matasere na Ruvevula mai na Korovou, mai Kubulau, mai Bua, ena gauna e a qasenivoli kina mai kea. E a bulia e vuqa na sere vinaka sara, na sere ni tabua. Eratou lagata voli qo na Ruvevula, ni sa rogoca tale tiko ga ena siteseni qo. Oya na italanoa ni tabua ka vulica na qaqana o Ilai Kuli. Dua tale na sere, ciwa na yavaqu au tu voli kina, au vakalatia na wai na Rewa River, na sere ni wavu makawa mai Nausori. Kei na sere kei Tolini, na marama oqo e dua na marama totoka. A dau tiko e dua na kena itaba rokataki ena waqa ni masese ni Viti, ena gauna se qai buli kina e Viti na masese. Ni vakamacalataka na marama oqo o Ilai Kuli ena nona sere qai kaya: Na balumu lei na drodrolagi, na matamu na tiki ni daimani. Keirau a vakasigalevu toka ena dua na valenikana ena dua na gauna. Au tarogi koya sara, mataqali, o kemudrau veikilai kei Tolini? Vakaraici au toka mai o koya sa dede, sa qai sauma ga mai vakamalua. Sega ni raica mai na mataqu, rai sara tu ki tuba, sa qai tukuna ga mai, io, dua na gauna ya. E vuqa na italanoa kei Ratu Kadavulevu. Au nanuma meu vakacavara ga ena yakavi edaidai ena dua na italanoa lekaleka me baleta na sere ni koronivuli. Ena 1949, e a sivutaki kina na sere ni koronivuli lomani oqo ena dua na yakavi, ena dua na rara lailai volekata na vale ni wili vola, na library. Sa laki kala sobu na matanisiga. A vakakoto na irairai ni sulu silika makumaku waliliva ena dela ni wasawasa. Rau votu mamaca tu o Ovalau kei Moturiki. Sa donuya ni vaka na borowai ni koula na lomalagi kei na tawaca ni sa bota i ra na yakavi, ka cere tu mai dakudra na tuwawa o Delainakaikai. Sa qai tekivu me yanayanata mai vakamalua na domo ni sere. E vica na drau na gonevuli era tiko ya, ka ra lagasere vakavoleka na 400. Na noqu koronivuli Uasivi. Era vakamacalataka tiko ena maravu ni draki ena yakavi oya na domoila na daunivucu o qasenivuli Eremasi Tamanisau. Na veivakayavalati ni domodra na gonevuli e tu vakadua sara ga kina o Ratu Kadavulevu. O ira era wavoki tu e gaunisala, o ira era tiko i vale, era sa vakatudaliga me ra rogoca na isevu ni sere ni koronivuli oqo. Na domo ni sere e robota na koronivuli ka ra vakatudaliga tu na lewe ni koro me ra rogoca vakavinaka na qaqana. Era laveta na domodra na gonevuli e vica na drau ni ra lagata ena cibi kei na marau na isevu ni nodra sere ni koro. Qaqana e kaya vaka oqo ne: Noqu koronivuli Uasivi, mo ni rogoca na lewe i Viti. Mudre ni cagi e dau kena idivi, ni rai yawa tu ki Moturiki. Isa lei na cila ni vula. E momosi na yaloqu niu nanuma na nodra vosa na veika bula, sega tale me kemu ikarua. Na kena italetale, delai na kaikai cere sara, kabukabua tu na kena veibaba. Vakaciri loloma ni dau kida na mataka, ka ni rai yawa tu ki wasawasa. E votu mamaca e mataqu na wasawasa, ka vakalidi maravu tu mai muri ni mudreva na cagi tokalau mai baravi. E kaya tale ga ni veiniu vinaka dina na baravi kei Tailevu ni siga, rui domoni ni dau dromu na siga. Au sa cava eke, me yacova noda gauna ka tarava. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa mai ucu mai, ucu mai, ucu mai. Ko Ratu Kadavulevu. Sa mai cere tu mai. Ko delai na kaikai, ko doni mai. Doni mai. Na doni mai. Sa mai duatani mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Bula vinaka Amani Soroko Verata, dua na veisureti sa baci tiko qo ni rogoca. Sue, na vakasigalevu ko na moca vakarakara, qalia koto na ke ulavi. Uale. Vakacava na veisureti ya? Na moca se na tubua vakarakara, qai davo no e delana e dua na ulavi. A rauti keda vakavinaka sara ga na kena vakasama ole mada ga da sa via mamau toka kina, e. Vinaka vakalevu sara Amani Soroko Verata, vinaka vakalevu Seki. A Poasa Tikoi, ni bula vinaka mataqali, cila katakata tu qo na siga e Malabi, e Wainibuka e Tailevu. Ni kalougata, ni kalougata, io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Da vakabula tale tiko ga qo vei Torika Tinai. Ni bula vinaka ena yakavi tiko ni siga Tusiti qo ena yatu Kuka, rugurugu toka na kena draki. Kalougata na veiqaravi Torika, vinaka vakalevu na sema mai. Amani Sorokoverata. E kaya tiko mai Sue, vinaka vakalevu na italanoa totoka. Ia au a sa mai vakacavara toka nikua na italanoa baleta na yabaki 100 kei Ratu Kadavulevu, keimami a bau mai donuya. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu tale ga na kena soqo e vakayacori sega wale ga e Suva, ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura e vakayacori kina. Stino Tokona, bula vinaka mai Auckland City, New Zealand. Da vakavinavinaka vakalevu, eratou se bera ni tukutuku tiko mai na ilawalawa ni Laveti mai Waqawaqa, eda na qai rogoca malua ena siga levu nikua. Ni sa vo toka qo e 13 na miniti me 1 na kaloko, vo e 13 na miniti me 6 e Santa Rosa, na itukutuku ena noda vanua ena 1 na kaloko, ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Rorogo mai na walesi ena bogi, ena bogi, a leqa levu me vukei, me rogoci. Ki Taveuni na degei me soko voli, soko voli na lotu levu ena bogi me ciqomi. Veisau na nona kosi, ucui ucu me wavo, na Tuvalu e rau sa ciri vakavoli, Isalei a wakaciri, e nomu veimama voli, mavoli na waqa mai na dua tale na koloni. Kidacake na mataka ni siga kadua, siga kadua na kaimua ni degei me ra nunuva. Na daliwaya e vesuraki vakaukauwa, kaukauwa me sa tu ina vakaciri i vanua. Na yali kece na kaimua na pasidia era lewe vuqa. Rau yali na vuniwai rau lewe rua. O somo eda masu ki vua na Kalou bula, Kalou bula, era sa me bula kece i vanua. Siga Tabu ni qai karobo ena bogi, ena bogi e Sinai, a malau lei ni sa sogovi. Vakaitavi era mai wavolitavoli, wavolitavoli, caudre tiko na itaba ni koloni. Veivakadinadina ena wasa Pasifika, na itaba me vakau yani vei ira ni moce, vinaka sara na cakacaka ena yalodina, yalodina e bula na matanitu levu o Viti. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakalevu e vuna nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru dau sota mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Kalawa nei Simirova. E ka tale, e dau waraka toka na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. O na draki e vakaraitaki mai sa daumaka sara toka na draki ena noda vanua mai Viti. Bula toka na Tokalau Cevaceva. Na cila katakata sara toka qo na siga, eratou kaya toka mai Malabi, mai Wainibuka. Ni daumaka tu na draki, eratou tale ga na laki tataga toka qori mai Votua, Baravi, Nadroga, ni sa cabe na salala, daumaka tu na kena draki. Ia, da vakarorogo mada ena tabacakacaka ni ovisa. Ratou sa kabata na ba ni vuaka. Ratou sa cakava na ka eratou cakava, da qai raica na veitalanoa, na kena veicalati, na taro vata kei na kena isau. Ia qai lai veilewaitaki na iliuliu ni yavusa. Au sega ni kila, qai totogitaki beka ena mataveilewai. Una Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena balebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Na itukutuku mai na noda vanua ena 1 na kaloko. Era sa kudru na lewe ni koro na Vunikabi mai Namosi ni ra sega ni taleitaka na ituvatuva ni veivakatorocaketaki me ra kitara ena nodra dela ni yavu e dua na ivakaso ni wai na Namosi Hydro Dam, ka nanuma na matanitu me na laki tara e kea, ia ratou kaya mai na Vunikabi e sega ni vinaka na veivosaki e cakava na matanitu e veibeci. E kaya o Ratu Rakuita Vakalalabure, mata ki na palimedi, iliuliu tale ga ni mata komiti ka qarava na veivakatorocaketaki, e kaya ni ra sega ni duavata mai Namosi, vakabibi ena koro na Vunikabi, ena vakasama ni matanitu me laki tara mai kea e dua na ivakaso ni waidroka me baleti ira na lewe ni vanua. Koya na rairai tobuni na wai me qaqi kina na livaliva. Era kaya mai na Vunikabi ni dodonu me veitalanoataki mada vakavinaka. E tiko mai kea e dua na isoqosoqo ka yacana na Lomani Au, Maroroi Au. Ia na Lomani Au, Maroroi Au e kaya tiko ni sega ni duavata kei na ituvatuva ni matanitu me laki vakadabera i kea e dua na ivakaso ni wai. Eratou sa volavola oti tale ga ena vula o Julai na ika20, ni vosota, na ika20 ni siga 2024. Eratou sa volavola kina ki na matabose ni yasana o Namosi me ratou tukuna kina eratou sega ni taleitaka na ituvatuva ni veiqaravi oqo. Sega ni ra tarogi vakavinaka me ra dabe me ra veitalanoataka vakavinaka. Na ivola vata oqo e a lavetaki tale ga ki na vale ni volavola ni talai veivuke na iwasewase e loma. E sega ni se yaco yani e dua na isau ni vola me yacova oqo. Ia e kaya na iliuliu ni matakomiti oqo, Lomani Yau Maroroi Yau, o Sipiriano Nariva, ni sega ni dodonu na cakacaka ni matanitu, ni ra sega ni rogoci vakavinaka na lewe ni vanua ena vakasama ni veivakatorocaketaki e nanumi me na laki vakayacori oqo ena nodra dela ni soso. E kaya tale ga ni sa tukutuku yani na mataisoqosoqo oqo ki na matabose ni yasana o Namosi. Ia, e sega ni vaka e rogoci sara na domodra na lewe ni vanua ena tikina oqo. E nanumi tiko ni dodonu me dua na dabe me rawa ni vakameautaki kina na tikina oqo, me matata kina na kena cakacaka. Ia ni se bera tiko ni matata vakavinaka mai, eratou sa raica na waqavuka sa laki veivukayaki tiko donuya na vanua e nanumi me na dabe kina na ivakasuka ni wai oqo mai Namosi. Eratou kaya ni sa rairai nanuma tiko beka na matanitu me sa vakacola nona sau ena tikina oqo, ka na vakayacora ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki e nanuma me vakayacora ena veitokoni ni matabose ni livaliva na EFL, na Energy Fiji Limited, me ratou sa vakadabera ga kina na ivakaso ni wai, ra duavata kina na lewe ni vanua se sega. E vakaraitaki tale ga mai ni ratou na waraka tiko na lewe ni koro me dua na macala matata ni veivosaki e yaco tiko oqo baleta na ivakaso ni wai. Kaya na minisita ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu, Sakeasi Ditoka, ni ratou sega ni via curu yani ena veivosaki oqo. Ratou waraka ga me vakameautaki mada na veika e ratou nanuma toka na turaga na itaukei ni vanua mai na Vunikabi, ni bera ni qai toso na kena veivosaki. E dua na matacakacaka sa na vakarau vakaduri oqo me yadrava ka saqata ka vakawabokotaka na cakacaka ni waigaga ni veivakamatenitaki e Viti, vakabibi ena qito. E kaya o Ratu Rakuita Vakalalabure ena palimedi ka iliuliu ni komiti ni veivakatorocaketaki ni sagai tiko oqo me sa vagalalataki na veisoqosoqo ni qito taucoko mai na waigaga ni veivakamatenitaki era vakayagataka eso na dauqito ena gauna era qito kina. Ka ra nanuma ni dodonu me dikevi mada vakavinaka na tikina oqo. Na matacakacaka sa na duri oqo na anti-doping committee me na tu vakataki koya. Me na tu vakataki koya, e sega ni sema ki na matanitu se dua tale na matabose. Ia eratou na yadrava na nodra cakacaka na dauqito vata kei na nodra vakavakarau ena gauna ni qito. Kevaka e tomani tiko ga na veitikina sa laurai tiko oqo ka vakadinadinataki ni vakayacori tiko kina na cakacaka butobuto ni waigaga ni veivakamatenitaki, sa rawa ni vakatabui sara ga vakadua na dauqito oya ena rara ni qito e qito tiko kina. Oqo na kena ituvatuva ga eratou sa vakayacora tiko na mata komiti oqo, me ratou vakadabera rawa e dua na ituvatuva ni cakacaka me rawa ni yadravi kina vakavinaka. Eratou na sega tale ga ni sema ki na tabacakacaka ni ovisa, dina ga ni na rawa me ra veitokonitaka na cakacaka oqo kei ira tale eso era sa veiqaravi tiko kina. Ki na qito, eratou a qaqa tale E nanoa na noda timi ni yabaki 18 lako sobu, na under 18 ni timi ni Viti. Eratou vakadruka tale ena ikarua ni gauna na under 18 ni Australia ena kai 34 kei 25. Sa ikarua ni gauna e vakadrukai kina mai Lawaqa na timi ni gonevuli mai Australia. Vakaraitaki mai ni toso vinaka sara na nodratou qito na cauravou, e baleta ni ra veitauri liga vakavinaka, tu vakavinaka na vakasama, na maqosa, vata kei na kila ena qito ni ra se qai qito oti tiko ga mai ena sotasota ni Deans. Sa digitaki na timi me rau na sota kei Australia. Eratou a vakailiu na vulagi, eratou sa rawata toka e 10 na kedratou ena dua na sikoa caqe curu, kei na dua na itotogi e caqeti curu tale ga, sa mai 10 toka yani, sa qai sasaga mai na timi ni Viti. Laki yacova ni oti na qito sa rawa na kai oya, ka ratou sa qaqa kina ena 34 ka 25. E rua na cauravou e rau qito tiko ena rakavi saumi mai Australia, ia e rau lewe ni Bati, o Turuva kei Kamikamica. O rau na lewe rua oqo e rau lewe tiko ni timi ni Fiji Bati, Tui Kamikamica vata kei Sunia Turuva. Ia e rau na dui valataka mada na nodraau timi na fainala ni NRL mai Australia, ni bera ni qai toso tale na qito ni valataki vanua, ka rau lewe tiko kina ni noda timi ni Fiji Bati. E vakaraitaki mai ni sa sasagataka tiko oqo na Melbourne Storm, me ratou na qaqa, me sa dede na gauna eratou saga tiko mai kina na bilo oqo. Ia eratou na sasagataka sara vakaukauwa me sa rawa ena yabaki oqo. O Kamikamica a curu ena Melbourne Storm ena 2017. Ka se sasagataka tiko ga oqo me ratou bau qaqa mada ga ena dua na fainala. Ki na itukutuku tale eso ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni sa levu sara na vakacaca ni cagilaba o Helena ena tokalau e ceva kei Merike. Ka ni ra vakarusai kina na veika bula, na manumanu, na vale, na nodra itikotiko, na veivanua ni cakacaka, na gaunisala, e raramusumusu na duru ni livaliva, ka levu sara na vakacaca ni cagilaba oqo, Hurricane Helena, ena macawa eda sa vakanadakuya. E vakaraitaki mai ni sasagataki tiko ga na vakacoko me qaravi kina vakatotolo eso na cakacaka me rawa ni toso tale na bula kei na veitaratara, na veivosaki, kei na nodra cakacaka vata na veitabana, me vaka na kena ituvaki e liu. Ia me oti mada na vakacoko me qaravi vakavinaka kina na cakacaka ni gaunisala, na livaliva, na vale, na nodra itikotiko, kei na veika e baleti ira, me ra vakacokotaki rawa kina mai Merike ena vakacaca vakaitamera oqo. Ki na draki. E vakaraitaki mai ni koto e dua na ivakatakilakila ni draki suasua ena ceva ni noda vanua. Ia e draki mamaca. Draki mamaca sara toka mai Viti ena gauna oqo. Ka na uku na loaloa ena so na gauna, rawa ni tau na uca ena yakavi. Dina ga ni rugurugua tiko ena so na vanua, e daumaka tiko na draki ena veivanua tale eso, ena Vuasuva kei Nausori, e vaka kina mai Korovou, kauta yani ki Wainibuka, kei na tokalau kei Tailevu. Da raica tiko kina na veisau ni draki lai yaco ena yasana o Ra, na yasana o Naitasiri, kei na yasana o Namosi, e vaka tale ga kina. Mai na Vualiku, draki vata ga ena donumaka tiko mai Cakaunitabua, ena ceva ni yasana o Bua, na tokalau kei Macuata, kei na kena veiyanuyanu mai Cikobia, Naqelelevu, Taveuni, Laucala kei Yacata, e vaka kina na yasana o Lau kei Lomaiviti, ena dei koto na ituvaki ni draki, e rawa ni veivukiyaki na matanicagi, na tokalau kei na tokalau cevaceva, se uaua na wasawasa rawa ni laki voravora ena so na gauna, ka sega ni veisau na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Na wa ia, me uri gagacu, atu a matakoa, ai ro tek ne aus ne leifa exia, mai Rotuma, E daumaka toka na draki, draki vata ga e Viti. Era donumaka tale tu ga na wekada mai Rotuma. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, tukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E Sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai, numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai, 20209 Jiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani, were yatana na vakavoutaki. Ra madusa na veiwekani, kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale, au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi gauna sivi yani, o tai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were yatana me dola kei na ravi, na kena vasu me ra vakarurugi. Lai Uluvatu na itokatoka, tolu na veitacini era tu lewena. Sa i na vula doce i sa koya taga, sa i na lolo na kena yavusa. Qi vakavinavinaka levu i na hehevia, na lemu tu la mai vacokosia. Na oco tabua, na waqadamu lemu tovanua. Taukei ni were levu yataga, turaga tau Semisi na kokorava. Me vuqa na nomu veisiga vinaka, me qai kalougata nomu veisasaga. Ai loloma levu, ciri mai e gau. Noqu baravi o na nuku ka tudrau. Milia Kere kei Esira Ranadi, na nomudou vasu sa loloma yani. Na mai Malaude ni sa mai dola tale, au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa na vakayacori tiko na soqoni kei na solevu ni vakananumi ni tugalala ni Viti ena yabaki oqo, 2024, ena nodratou veiqaravi na Kadavu Foundation USA. Ka da vakavinavinaka kina, e vakayacori na siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai, na ika11 kei na ika12 ni Okotova. Na vakayacori tiko ena Sonoma Fairgrounds. Eda vakavinavinaka tale ga vakalevu ni sa tiko na kena ituvatuva, e rawa ni o ni veitaratara yani kei iratou na veiqaravi ena vuku ni tikina oqo. E votoka e vica na vakatunuloa na stalls, e 700 na dola dua. Ka rawa ni o ni vakadeitaka yani kevaka o ni vinakata mo ni veitaratara yani ena Sonoma County Fairgrounds, ena talevoni 707 565 5565. Ni sa donu ya, e rawa tale ga ni o ni volavola yani ena email mo ni veitaratara yani kina, ena fijidayusa@yahoo.com, ena kena matailalai. E vakadeitaki mai na nodratou na tiko tale ga yani kina eso na mata cakacaka era lako yani e Viti ka ra sema tu ena noda vanua, na Fiji National Provident Fund, kabani ni vakau itukutuku na Digicel, na matabose ni qele maroroi ni iTaukei, iTaukei Land Trust Board, na Unit Trust of Fiji, na Sole, na kabani ni Sole, na Fintech, ni rawa ni o ni sema yani kina, kabani ka veiqaravi ena mona livaliva, na Fiji Trade Commission, eratou na tiko tale ga kina, vata kei iratou na Ministry ni Qele kei na Fijian Holdings Unit Trust ni vakacuru ilavo. Sa kerei meda qai veitaratara tiko ga yani, da veitukutukunitaka yani na isema ni noda solevu ka na vakayacori qo ena vula ka tu mai. Me baleta na nomuni vakaitavi kina, kei na nomuni soqoni mo ni laki tiko kina, laki vakasigalevu, dou na sota vakaveiwekani vata kei ira na veimata cakacaka eso au sa cavuta tiko yani oya, ni ra na tiko tale ga kina, meda laki marautaka vata na solevu ni tugalala kei Viti ena 2024. Qori na irogo mai na vale ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Eda vakarorogo mada ena gauna oqo vei na italatala Lal Mohammed, na iotioti ni nona cau ena sigalevu edaidai. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. Nuitaki ni rawa ni da kauwai e kea, sa dina, sa levu na talevoni, e yaga na talevoni ni da vakayagataka. Tiko tale ga na veitikina eda rerevaka ka dodonu me da ririko kina ni da vakayagataka na talevoni. Na italatala Lal Mohammed, vinaka vakalevu sara na nomuni cau ena sigalevu edaidai. Dua na kena ivakalagau. Toso mai, toso ca'e. Macuata. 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 E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noa ni Vono ni Matari vei Tune Aranamua kei ratou na Cina Drokadroka mai Lautoka. Ni bula vinaka na wekada ni vakarogo tiko ena ceva ni cagi. Totoka tu na draki ena baravi, e vaka kina na tikina o Yale Levuka. Vinaka vakalevu na Vono ni Matari, e boi yawa sara tiko yani ki na koro turaga e Suva. Bula vinaka Laveti Bale i Suva, e vakayadra tiko mai Wagga Wagga, New South Wales. Vinaka vakalevu, e kaya mai ni totoka na veiqaravi, e totoka tale tu ga na draki, ni bula vinaka. O Poasa Tikoi, totoka tiko na veiqaravi mataqali. Vinaka vakalevu. Dua na vakasigalevu, oi lei. Dua na vakasigalevu sa vakarau tarai sara tiko ga qo. E, sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa tabaka mada ga yani eke. Na grass carp, na ika ni Wainibuka, Wainimala kei na Rewa River, me mai vakasigalevutaki saka. Ai sa vinaka vakalevu, sa koya ga ni vakaicoi. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na ivakasigalevu. Vinaka vakalevu, eda sa vakanananu sara tiko ga ena koro. Vinaka vakalevu. O Laveti Bale i Suva, dua na sere e tukuna tiko mai o koya ni sa dede sara qai rogoca tale. Se dau rogoca tu ga ena retio mai na koro mai vakaisaisa toka yani. Bula vinaka Laveti. Io, ke sa dredre na tiko mai keri, bau gade mada ga mai dua na mua ni macawa. Sa gole mada ga mai ki Viti qai vuka lesu yani. Kila ni sa levu tiko na ilavo mai keri. Veniana Savutini, totoka vinaka tiko na bula. Vinaka vakalevu mai Adelaide, mai Australia. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na veisemati tiko mai kina ena sigalevu edaidai. Qo na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Da rogoca tiko na nodratou sere na Cina Drokadroka mai Lautoka, na veisureti ki Levuka. mai Yale, mai Kadavu, baleta na vono ni matari. Io, oya ratou veisureti tale ga mai Bua, mai Solevu, ratou veisureti tiko mai ena siga levu nikua. Ni qai gole yani kina ke voleka na gaunisala, kele yani na Bouwalu, siro sobu ga ena gaunisala ena yasana imatau. Dua na sitoa toka na yasana imawi, na valenibula toka yani i cake, sa gole sobu sara na gaunisala. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Eda vakarorogo oqo ki na tabacakacaka ni ovisa ena siga levu edaidai vei Unaisi Mateiwai. Sega ni dua nona dodonu o gone me vakaitau. Ke sa kauta mai o cauravou dua na gone yalewa i vale, qai mai maroroi tiko, keitou vaqarai koya mai, qai tukuni ni a tiko yani vale, o tubutubu, o taukei ni vale, o kuku, o nau, se o nana, o tata, o rau na judge-taki. Na permitting a child under the age of 18 is 12 to 14 years imprisonment. Vakatataunaki kedatou na cauravou, da tiko qo vakalevu na tabagone. Ke o vosaka dua na gone yalewa, o kila nona yabaki. No defense in court. Ke se lailai tiko mai na 16. Ke sa 16 rawa, kaya na lawa, can be your defense in court, the girl can give consent. Rawa ni qiria na gone yalewa, rawa ni muri iko. Io, kaya tale tiko ga na lawa, dou taroga tiko na veikoronivuli veiyasai Viti, laveliga mada o cei na cauravou. E rawa ni qai vei tamai Vuna, lai kaya vei tamai Una, tamai Una, au kauti Una ga bogi nikua, mataka au kauti koya lesu mai. Era dau veidredrevaki na luveda, baleta e dau sega ni rawa vei ira. Ke sa kau e vaka io tiko yani o Una, o cauravou, o tau nei Una, me qai mai vei tamai Una, mai kerei koya. Ke sega ni kila o tamai Una, o cauravou ena judge-taki na abduction, removing of the child without the parents' consent, although the child can give consent. But o koya me mai kerei koya vei nona itubutubu, i kea 5 ki na 10 na yabaki. Vale ni veivesu. Koya era bini sara tiko kina na luveda na cauravou na itabagone. Au kaya tiko kina vei keda noqu cavuta sa oti, au sega ni oca na wavoki tiko vei koronivuli me kua ga ni vesu e dua na gone. Era vakaraitaka na lewe ni koro mai na Vunikabi e Namosi na nodra kudru ena nona nanuma na matanitu me sa na tara mai na nodra itikotiko na Namosi Hydro Dam, e dua na ivakaso ni wai me vakasucumi mai kina na livaliva. Era kaya mai na Vunikabi ni e beci ira beka na matanitu, sega ni kauwaitaka na nodra nanuma na itaukei ni qele ena vuku ni tikina oqo. Era kaya na lewe ni koro mai na Vunikabi mai Namosi ni e sega ni dokai ira na matanitu, e rogoca mada na domodra, matata vakavinaka na veivosaki, qai kevaka e nanumi ka vakadonui, sa na qai caka na ivakaso ni wai. Era sa raica tiko na kena yaga, ia me muri na kena sala ni veirogorogoci, me rawa ni dokai kina na nodra tiko na itaukei ni qele, na itaukei ni vanua ena Vunikabi mai Namosi. Sa vakarau vakaduri oqo e dua na matacakacaka me valuta na waigaga ni veivakamatenitaki, ka vakabibi ena veitikina eso e tara na qito. Koya oqo me ra na qarauni kina vakavinaka na dauqito ena noda vanua ena vakayagataki, na veisoliyaki kei na teivaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Kevaka sa na rawa na tikina oqo, ia ena dua na matacakacaka tu vakataki koya, ka sega ni sema ki na matanitu se dua tale na isoqosoqo. Ia ena yadrava na veika e baleta na vaqaqacotaki ni lawa ni waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena sa tovolei me da sa vakawabokotaka. Ki na qito. Eratou mai qaqa tale na noda cauravou, na cauravou ni timi ni Viti, yabaki 18 lako sobu vei Australia, ena siga e nanoa, ena kai 34 kei 25. Oqo sa ikarua ni druka ni timi ni Australia mai Lawaqa ena nona sota vata kei na nodra timi na noda cauravou. Kei na kena ivakasakiti ni vinaka sara na nodratou qito na noda cauravou, na ratou yaloqaqa toka, maqosa na nodratou ivukivuki e rara, ka ratou veitauriligataka vakavinaka na nodratou sasaga dina ga ni e tekivu na qito. E a vakai e liu o Australia, sa laki 10 toka na kai kei Australia, se ni se vakai na noda timi ni Viti. Ia eratou sa qai sasaga mai me yacova na kai e 34 na kedratou ratou rawata ka 25 ga o Australia. E rau sa na laki qito na rua na noda cauravou lewe ni Fiji Bati, e duidui na timi e rau matataka. Tui Kamikamica ena Melbourne Storm vata kei Sunia Turuva ena Penrith Panthers. Era na fainala ni NRL mai Australia. E dina ga ni rau timi vata yani ena Drua, ia rau sa na duidui timi ena sota oqo ni fainala, ka da sa vakanuinui vinaka ena sota oqo mai Australia ni na daumaka na qito savasava, ka da raica kina na kena taleitaki vei ira na dau sara qito kei ira tale ga na dau qito. Ki na veiyasai vuravura, ka e vaka e vakaraici tiko yani vakamalua oqo na vakacaca vakaitamera ni cagilaba na Hurricane Helene mai Amerika. E kainaki ni vakacaca vakalevu sara. E dua na vanua vakaitamera e liwava mai na cagilaba oqo, a vakacaca kina vakalevu sara. So era mavoa, ka vuqa na iyaya ni cakacaka, na wa ni livaliva, na gaunisala, na ikawakawa kei na veivale era vakarusai vakadua kina ni sa na daku na cagilaba, ka ra sa saga toka oqo na vakacoko me rawa ni tu vinaka tale kina na bula mai Mereke. Ki na draki, tuvaki ni draki ena noda vanua mai Viti, ena seuseua tiko na wasawasa, bula tiko na tokalau kei na tokalau cevaceva ena noda vanua, a vakabibi kei na yasayasa ni ena vualiku ni noda vanua. Ia, era vakaraitaka mai na kena dau ni draki ni na daumaka toka na ituvaki ni draki e viavia tautauvata ga edaidai. Ena baravi ena Vua, Suva kei Nausori, na yasana o Namosi vata kei Serua, Korovou, Tailevu, ki na vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra kei Rakiraki, i tai kadua, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyatu yanuyanu, yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau, ena vaka tale ga kina. Era vakaraitaka tiko mai ni na sega ni veisau vakalevu sara na ituvaki ni draki edaidai, ka na rawa ni taunauca ena yakavi, ka na dei koto ga na kena ituvaki me yacova na siga ni mataka. Seuseua na wasawasa, veivukiyaki nona matanicagi na tokalau kei na tokalau cevaceva. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na noda vanua kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Dakuioga, kei iratou na kalekale mai Vuneogoloa. A lutu tu ni Caucau, Liwa Tavu, Naqarau, misinari sa na vosa ni a au vei au, a ira gone dou sa iko, meu lako ko i au de mai siva wale noqu vunau. Keirau sa na tatau eke. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai ena siga levu edaidai. Keirau sa tatau eke, da na qai sota tale ena siga ni mataka. Kalougata na vo ni veiqaravi ena siga nikua. Levu na vosa e dau rogo mai tuba, era kaya niu timi drukadruka. Au ciqoma galu voli e veigauna, rara ni qito dou waraka meu na qai sauma. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra e cavu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Sa i kuvu na Burebasaga kei Tovata. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.